Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Gagauziya üürencileri ana dilini ilerlederäk kvest oyunda pay aldılar. Üüretim bakanı bu programayı maasuz ana dili yortusuna karşı seftä hazırladı hem geçirdi. İntellektual oyununa 20 bölük üüretim kurumnarından katıldılar. Studiyamızda bän büün karşılêêrım tarıyıcıları. Gavril Gaydarcı adına üürencileri hem dä üüredici. Sabaanız hayırlı olsun. Hoş geldiniz GRT kanalına. Hayırlı olsun. Saa olun, teklif ettiniz. Nasılsınız? Nasıl keyfiniz? İyi. Öncelikle herkezini kutlêêrım. Kutlêêrım bütün liţeyi, Gavril Gaydarcı adına önderciyi, sizi, analarınızı, bobalarınızı, herkezini, kimin katkısı var bu gözäl yarışmaya, hem dä herkezin, kim sever ana dilini, hem dä o kadar üüsek uurda gösterdi kendi başarılarını. Öncelikle isteerim sizi tanıştırayım, saygılı seyircilär. Bizimnän birliktä büün Arina Nedu. Hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Andrey Berber. Hayır olsun. Hayır olsun. Kristina Dermenci. Hayır olsun. Hoş geldin. Ekaterina Kazancı. Hayır olsun. Hoş geldin. Viktoriya Kihayal. Hayır olsun. Hem dä gagauz dili hem literaturası üüredicisi Ekaterina Afanasyevna Bogdan. İsteerim, elbetki, sorayım, nasıl keyfiniz, nasıl kablettiniz bu haberi, ani siz 20 bölümdän en ii oldunuz, tarıyıcı oldunuz. Kim başlayacek? Biz gitmedik oraya almaa birinci eri. Biz oraya gittik denemää kendi bilgilerimizi da. Da biz pek şaştık, açan gördük birinci eri, pek sevindik. Biz dä şaştık, sanêrım ki, üüredici dä şaştı. Ne söleyeceniz acaba, nasıl bu kablettiniz bu haberi? En ilkin isteerim sölemää üüretim bakanına çok saa ol. Bu kvest oyunu ilk kerä geçti gimnaziya klasların arasında. En ilkin, açan izin kablettik, düşündük barabar üürediciylän Marinova Evgeniya Vasilyevna, çünkü dokuzuncu klas onda, sekizinci bendä, da biz barabar topladık, yaklaştık, sorduk, kayılsınız mı? Uşaklar, elbetki, kayıl. Bir zaman da inkär etmedilär, her zaman kablettilär bizim izinnemizi. Nicä biz oraya hazırlandık? Biz bu kvest oyununa çok hazırlanmadık. Açtık izinni, gördük, ani o geçecek türlü durmak erlerindä. 10 durmak eri vardı, herbir durmak erin vardı kendi sınışları, istemneri. Biz gördük, ani orada diildi sadecä gagauz dili için, ama o baalı gagauz dili, istoriyası, kulturası, adetleri, pek meraklı geçti bu kvest oyunu. Biz buna hazırlandık bir gün. Geçtik herbir durmak erindän, da herbir durmak erindän geçerkän biz gördük, ani durmak eri, neredä Kuran oyunu, bizim gimnaziya klasları bilmeerlär o oyun için. Bu arada biz tanıştık başlankı klasların üüredicisinä Tatyana Meteogluya. İkinci klas pek gözäl becerer oynamaa bu oyunu. Onnar adetä görä büüklär lääzım üüretsin, ama bu sıra küçüklär üürettilär gimnaziya klaslarını oynamaa Kuran. Biz sevindik, uşaklar gitti hazır, bilerlär Kuran oyunun kurallarını, gösterdilär ii uurda kendilerini. Saa ol deeriz hem ikinci klasın üürenicilerinä, hem üüredicisinä, hem dä bizim komandamıza. Bän dä deerim saa ol sizä. Herkezinä bir soruş. Ne kadar önemli bu proekt, ölä deyecäm, ne kadar önemli bu yarışma, hem ne kadar lääzımnı gençlerä deyni taa derindän bilmää ana dilimizi, taa bol, taa serbest lafetmää. Kim başlayacek? Ama isteerim, kim dä başlamasın, isteerim ölä bir kısadan tanışmak olsun, ölä bir prezentaţiya yapasınız. Hadi, buyurunuz. Benim adım Kristina. Biz uje söledik. Bän duudum Dezginca küüyündä. Yaşadım orada, bütün küçüklüüm orada geçti. Sora dördüncü klasta bän geçtim yaşamaa Komratta da Komratta şindi üürenerim. Pek severim gagauz dili, neçinki lafederim gagauzça küçüktän. Ne kadar gözäl hem ne kadar paalı, ölä mi? Açan aylelerdä uşaklar lafederlär da ana dilindä lafederlär. O zaman da yaşêêr ana dilimiz, açan ayledä lafederlär. Dooru. Soruşu koydum, ne kadar lääzımdı gençlerä bu kvest programması, çünkü bu yarışmalar, çünkü o seftä geçiriler, lääzımdı mı, gözäl mi, beendiniz mi, te bunu isteerim açıklayasınız. Biz pek beendik. Biz isteeriz taa gezmää bilä kvestlara, bekim akţiyalara. Bän sanêrım, ani lääzım taa çok meropriyatiya yapmaa gagauz dili için, ana dili için. Neçinki bizim молодёжь bilmeer gagauz dili. Neçinki aylelerdä pek lafetmeerlär, rusça pek lafederlär, ama gençlär dä gagauz dili pek unudêrlar. Bu büük problema herkezin önündä durêr, öyleyse üüredicilerin önündä. Bizim dä kär, elbetki, ama alsın esaba analar, bobalar, ani bu çok lääzımnı, kaybelmesin dilimiz, çok ii olacek. Kim taa söleyecek kendi fikirlerini, ne kadar lääzımnı bölä kvest formatı? Bän düşünerim, ani bu kvest pek önemli. Zerä o yardım eder diil pak göstermää, ne kadar biz bileriz bu bizim halkımızın kulturasını, ama taa yardım eder göstermää, ne o kulturada var, ne biz lääzım sayalım, ne biz lääzım bilelim bu kulturada, hem dä ne biz lääzım ilerledelim. Gözäl. Bän dä isteerim, üüredici bekim annatsın, ya da siz bir prezentaţiya yapasınız kendinizä, tanıştırasınız siiredicileri, kiminnän biz konuşêrız bu sabaa. Benim adım Arina. Bän hep nicä dä Kristina yaşêêrım Dizgincä küüyündä. Bu vakıt bän hep orada yaşêêrım. Ölä mi? Her gün, her sabaa gelersin okuluna mı? Da. Da. Kolay diil. Benim bütün aylem lafeder gagauz dilindä. Rusçasına biz lafederiz pek az, lafetmeeriz, var nicä demää. Sanêrım ki, yakında bekim maliniz, dädunuz bulunêr. Çünkü açan uşak büüyer malinin, dädunun yanında, o zaman taa da derindän hem adetlerimizi bileriz, hem dä ana dilimizdä lafederiz, ya da yok? Bän küçüklüümü, var nicä demää, bütün küçüklüümü geçirdim benim babumda. Saa ol, saa olsun babular, saa olsun bizim malilerimiz. Ama aylemiz bizim büük, da lafederiz biz bütün ayleylän gagauz dilindä. Çok ii, çok gözäl. Kim taa ilerledecek, nasıl katıldınız, nasıl beendiniz, ne kadar atmosfera gözäldi bu kvest programasında? Benim adım Ekaterina. Bän duudum Kongaşçı küüyündä, ama üürenerim Gavril Gaydırcının adına liţeyindä. Küçüktän bän işidärdim ayledä gagauz dilini, onuştan da bän şindi bol-bol lafederim bu dildä. Bän isteerim sölemää, ani bu kvest geçti pek meraklı, neçinki bu bizdä ilk kerä ölä gagauz dilindä, ani gagauz dilindä soruşlar, ilk kerä cuvap vermää. Ölä. Bölecä. Kvesttän sora çıktıynan hemen toplandılar. Onnarın teklifleri: olarsa taa kvest, mutlaka bizi alın. Ölä mi? Hep bu komandaylan, bak, barabar. Pek dostlukta herbir durmak erinä geçtilär. Bän sanêrım, jüri azaları sıcak, açık üreklän karşıladılar herbir komandayı. Neetimiz yoktu er beki kaplamaa, ama biraz beki, ha, beki yakın olacez. Diil ölä yufka deyim uşaklarda. Burada diildi sade bilgilär, ama becermeklär dä oynadı rolü. Gösterdilär ii uurda kendilerini. Kimin nesoy rolü komandadaydı? Bekim kim önderici olarak, bekim kim taa şeremet, taa açıklayacınız? Buyurunuz. Komandanın, açan düzdük komandayı, mutlaka lääzımdı, düşündük ölä, raz orada komanda lääzım olacek, kapitan komanda olsun da, komandanın öndericisi lääzım olsun. Lafettilär, düşündülär, düşündülär, Kristina olacek. Kristina dokuzuncu klasta da, o üzdän diil, ani o taa kaavi olsun deyelim, ama bir klasta üstün. Sanki taa çok biler, ne kadar sekizinci klas. Ama barabar yaptılar, gözäl geziyi geçtilär durmak erlerindä. Dört kız hem bir oolan. Oolan. Andrey, sän nasıl düştün bu komandaya hem nasıl kararladın, ani bän dä birliktä kızlarlan, bän dä gösterecäm kendi bilgilerimi, kendi beceremeklerimi? Annat. Nicä, annatın. Nicä düştün komandaya? Bän düştüm bu komandaya. Neetlendiydin mi gelmää? Gagauz dilini bilersin, serbest lafedersin mi? Nesoy temalar sana bekim taa yakın? Bän bilerim gagauz dilini, o için bän dä düştüm bu komandaya. Beni aldılar, nicä bir çocuk, bu komandaya. Kızlarlan birliktä? Da. Olasın. İsteerim hep ölä bir kısa tanışmamız olsun. Annat, nesoy klastaysın, nesoy taa bilgilerin var. Bekim kimi olimpiadalara katılêrsın? Bän duydum Tomay küüyündä. Üürendim Tomayda edinci klasaka. Sora girdim liţey Gaydırcı, sekizinci klasa. Da pay aldım himiya olimpiadasında üçüncü er. Ne kadar ii, ne kadar bravo, gözäl. Bana ölä meraklı, siz, taa tanışmamız olacek. İsteerim, hep açıklayasın, nasıl, nesoy sän küüdän geldin ya da Komrat kasabasında mı yaşêêrsın? Benim adım Viktoriya, bän duudum hem yaşêêrım Komratta. Gözäl. Komratlı. Bän üürenerim liţeydä birinci klastan hem pek beenerim benim liţeyimi. Bän aldım pay rus, rumın dilindä olimpiadada, pek beenerim dillär. Dillär. Gözäl. Bän isteerim sorayım, nasıl komratlılar kablederlär uşakları, üürencileri küülerdän? Çünkü açan ölä toplum komanda klasta, ölä bakınêrsın, erleşersin, dostlaşêrsın. Nasıl te bu dostlaşmak olêr da ileriyä dooru hem çalışmaa derslerdä, hem dä, elbetki, bölä gözäl komandalar kurmaa, deyni katılmaa bölä yarışmalara da en ii olmaa. Dostluk var mı aranızda? Elbetki. Musaafirlik. Elbetki, biz klasta da taa da birleştiniz, sanêrım ki, taa da kaavileşti dostluunuz, da. Kim, bekim kızlar annadaceklar ya da Andrey, nasıl kablederlär klaslara? Çünkü, tabii ki, söleyim, ani başka küüdän gelmää başka kollektiva birazcık zorca, ama nasıl kurulêr dostluk liţeydä? Açan bän geçtim bu klasa, beni pek islää karşıladılar. Karşıladılar. Da sansın bän burada üürenärdim birinci klastan. Super. Bän dä dördüncü klasta geldim Komrada. Da bana biraz zordu, neçinki küüdä orada da taa ilin üürenmää, neçin birazcık taa ilin. Da, birazcık taa ilin. Burada da eni insan var, eni üüredicilär, bän onnarı bilmeerim. Ama beni pek islää kablettilär, da bendä var pek çok dostlar, angılar yardım ettilär bana. Vardı akţiya "Bütün gün lafedeyim pak gagauz dilindä", neredä bän aldım pay. Da bän, liţeyinizdä, ölä mi? Da, bän bütün gün lafettim pak gagauz dilindä. Benim dostlarım yardım ettilär bana, ama onnar hepsicik, diil hepsicik bilmeerlär gagauz dilindä lafetmää. Var bendä bulgarlar da, da onnar bulgar dilindä lafederlär, rusça lafederlär. Ama annêêrlar mı seni? Ama annêêrlar da. Bu da önemli. Bän onnarı da üürederim, onnar da saa-sol varınca lafetsinnär gagauz dilindä. Da tölä dä bän pek beendim bu liţeyi. Gözäl bir akţiya koymuşsunuz neetinizä geçirmää hem dä geçirersiniz. Bencä, olsa bu taa sıkça bölä akţiyalar da uşaklar da katılsınnar. Savaşêrız bütün ayın süresindä bişey, diil sadecä ayın süresindä, ölä baktıynan biz bütün yıl savaşêrız genişletmää, ilerletmää ana dilimizi, türlü proekt, akţiya deyim, meropriyatiyalar, literatura saatları, okuyêrız barabar. Şindi dolu türlü-türlü akţiyalar. Savaşêrız, uşaklar pay alsınnar, ama diil zorlan. Kendi içindän çıksın, uşak istesin, yapsın, katılsın da pay alsın. Şindi ne kadar üüredicilär ölä taa yalpak, taa gözäl mi danışaceklar uşaklara, nicä siz dediniz, diil zorlan, ama ölä nasıl ana-boba gibi, ozaman da uşaklar da seveceklär, sevdireceniz dilimizi. Çünkü çok gözäl hem yalpak dilimiz, nicä deerlär, ana dilimiz tatlı bal. Da, da, da. Yok nasıl esaba almayım sizin giiyimnerinizi. Bu da bir moment, angısını siz ölä hazırlamışsınız. Kim açıklayacek, var emblemalarınız, kim annadacek, sizdä ölä keptarcıklar, hem dä emblemalarınızda neler açıklanêr? Kim söleyecek, kızlar? Hadi başlayın. Bu bizim giiyimnerimiz, bän düşünerim, ani onnar yardım ederlär göstermää, ani biz komanda içindä dostluktayız, ani biz brakmayacez biri-birimizi, yardım edecez, ama emblemalar yardım ederlär göstermää, neredä biz, Gagauz giiyimi, da? Gagauz giiyimi. Da. Ne var emblemada, siz bekim açıklayacenız, ne yazılı orada, hem dä ne neetlän onu yaptınız bu emblemayı? Bizim emblemalar yapılêr, adet gibi bizim liţeydä geçer her yılın, 5 yıl artık, aprel ayında, aprelin 1-indä açêrız aylıı gagauz dili ayını. Herbir üürenici, üüredici, kim açêr kapuyu sabaalän, takêrız bizim emblemamızı. Da lääzım bütün ay taşısın onu rubasında da. Bu bir simvol olarak gösterer sevgi deyecez da ana dilimizä. Ölä nasıl, ani nişannêêrsınız herkezi, da, nişannêêrsınız. Musaafirleri mi, üürenicileri mi, üüredicileri mi? Çok ii, o da bir neet. Orada da göstereriz, ani dilimiz bizim canımız, bizim kökümüz. Ana dilini lääzım bilsin herbir uşacık. Diişiz kvesta, kvestın programası, dediniz, 10 durmak eri vardı. Siz mi annadacınız, ne türlüydü onnar, hem nasıl hazırlandınız, ne soy etaplara lääzımdı hazır olmaa, hem dä ölä kantarlamaa uşakların bilgilerini, ani herkezi bu durmakta kendisini bekim taa ii açıklayacek, taa ii annadacek. Durmak erlerini geçmää deyni verildi marşrut yapraa. Siz, ikişär komanda yaklaşardı herbir durmak erinä. Lääzımdı hesaplasınnar, düşünsünnär, 3 minut verilärdi, neredä 1 minut. Da, ölä mi? Neredä, çünkü bän jüri azasıydım 10. durmak erindä. Bän uzaktan uzaa ölä gözlettim, diil sade onnarı, ama başka komandaları. Uşaklar o kadar şen, ilk durmak eri geçtiynän onnar o kadar aktiv, o kadar emoţiyalı, o kadar kaçarak, hızlı, kim taa hızlı yapacek. Bu verdi onnara bir, deyecez, gitmäk ileri, ileri gitsinnär, göstersinnär kendi bilgilerini hem becermeklerini. En meraklı durmak eri açıklasın onnar artık. En meraklı angı durmak eri bulundu sizdä? Bana deyni en meraklı durmak eri, neredä lääzımdı tanımaa yazıcıları. Bizä üüredicilär her urok, açan biz geçeriz eni tekst, eni şiir, onnar göstererlär onun avtorusunu da portretini. Biz tuttuk aklında hepsi avtorlarını da çektik sayfayı, portreti da tanıdık, söledik, kim orada portrettä. Ölä dartışmaklar ölä oldu mu komandanızda ya da hemen tanıdınız, ani bu o avtor? Kimi tanıdınız avtorlardan? Mariya Mercanka vardı. Mariya Mercanka. Mina Kösä vardı. Nikolay Baboglu. Nikolay Baboglu da. Todur Zanet vardı. Bizim anılmış yazıcılar, şaircilär. Onnarı geçeriz şkola programalarında. Ama lääzım bilmää, Todur Zanet yaşêêr bizim aramızda. Bizdä olêr diil sadecä portretleri tanımaa, ama buluşmakları da, buluşmaklar. Bu da çok meraklı, çünkü açan uşak alêr elinä kiyadı da avtorlan gözdän gözä tanışêr, o zaman elbetki tanıyacek onu, elbetki. Taa nesoy etaplar kolaydı sizä ya da bekim taa da zordu, ama siz buldunuz ölä çıkışı da buldunuz soruşları, cuvap. Kim taa açıklayacek? Bän beendim Dora giyimneri için. Bu Dora oldu kolay, neçinki biz şkolada üüreneriz gagauz giyimneri hem biz tanışêrız onnarı. Bän bilerim, ani sizin liţeyinizdä muzey dä var, orada gözäl tertiplär var, giyimnär var, gözäl bir odanız var. Sanêrım ki, orada da tanışmanız oldu. Ne kadar meraklı sizä deyni gagauzların giyimneri hem dä adetleri. Onnarı bilmää, onnarı giyinmää. Te şindi deerim, keptarcıklarlan giyinmişsiniz, ölä yakın bizim gagauzlara. Gagauz giyimneri gösterer derin dedelerin yaşamasını. Herbir, deyecez, çizecek da onnarın zor ecelini, ama lääzım bilelim hem tutalım aklımızda da ilerledelim onnarı. Bän bilerim, taa bir önemli hem gözäl etap vardı, pantomima, ölä mi? Pantomima. Onu beendiniz mi? Nasıl o geçti? O da çok ölä gözäl düşünmüşlär, ani pantomima gagauz dilindä lääzım düşünmää da annatmaa lafsız, kimi lääzım açıklasın dostlarınız, ölä mi? Biz lääzımdı, bizim komanda pek beendi bu duraa, neçinki o bizä pek kolay geldi. Orada vardı çok küçük sayfacıklar. Orada yazılıydı bir laf. Da bän çıktım göstermää pantomimayı. Bän lääzımdı söleyim gagauz dilindä ya da göstereyim. Da benim komandam pek hızlı tanardılar, ne bän göstererim, isteerim sölemää onnara. Biz pek duyardık biri-birimizi da annardık hızlı. Ay, öncelikle hazırlandınız mı? Oldu mu ölä trenirovkalar, ani bän bölä gösterecäm, bölä tanıyasınız, bän ne açıklayacam? Yok. Yok, ani ölä oldu erindä. Nasıl oldu? Duyduk onu. Duydunuz. İçindän duydunuz biri-birinizi. Ama çok lääzım düşünmää, ani bir lafı okuyunca o lafı nasıl göstermää. Gösterecän mi, annadacan, nasıl oldu? Taa ne zaman bizä gelerlär musaafirlär, biz koyêrız, donadêrız büük sofra. Sofra. Maşallah. Büük taçka. Taliga. Taliga. Gözäl. Hem dä bilerim, ani taa vardı söleyişlär, ölä mi? Erä koydular çok sayfacık, vardı iki renk. Bir renk teksti erä dooru çevirdilär. Öbür renktä dä sayfacıklar tekstlän bayraa dooru çevirdilär. Da biz lääzımdı almaa bir sayfacık, ani tekstlän bayraa aşaa dooru almaa da bulmaa onun için, nesoy tekst onu varınca ilerletsin, da almaa onu da vermää orada jüriyä. Toplamaa. Toplamaa onnarı. Bu da gözäl etap. Oldu mu aranızda programamızda ölä soruşları açıklarkan, bekim ölä şaka momentlär ya da bekim zor momentlär, angılarını te isteersiniz sölemää? Buyur. Oldu pantomimada, açan Kristina bizä gösterärdi, biz çok güldük. O savaştı bütünnä açıklamaa kendi duygularını. Zor momentlär olardı, ama biz hızlı bulardık çıkış, neçinki biz birliktä işlärdik. Da biri-birini seslärdik da verärdik nasaat. Çok ii. Barabar çalışarkan, elbetki, tanıştınız başka komandalarlan. Bekim açıklayacınız, nasıl çalıştı başka komandalar? Bekim onnarı da beendiniz, nasıl onnar gösterdilär kendilerini? Nesoy komandayı bekim ölä urgulayacınız? Peki hesaba aldınız, angı komandayı, bir komandayı? Kimin çalışmaklarını, çalışmalarını ölä deyeceniz, ani bu komanda da gözäldi, ama herkezi, sanêrım ki, herkezi baktı kendi. Bän ölä düşünerim, ani o vakıtta bakmadılar başka komandalar. Ama oldu kolaylıı tanışmaa başka liţeyin, deyecez, gimnaziyalarda üürenicilärlän tanışmak oldu, dostlaştırdılar. En meraklıydı, beendim. Kvestın sonunda bir gözäl çevre toplandılar, bir hor neredä birleştirdi hepsi komandaları bir erä. Pek gözäl sonuydu. Bravo. Bizim masamızda gagauz halk oyunu Kuran, kim annadacek bu oyun için, hem dä kim üürendi bekim oynamaa, kim bekim kimi dersleri bizä şindi gösterecek. Master-klas. Kuran, o pek bir meraklı oyun. Açan biz geldik oynamaa Kuran, biz uje hazırdık oynamaa onu. Neçinki biz üürendik onu oynamaa ikinci klastan. Ne kadar meraklandırêr sizi bu oyun? Çünkü bu eveldän bizä etişmiş, şindi okullarda var, uşaklar üürenerlär, büük yaştan insannar da bakêrlar onu üürenmää, ya da kimisi getirder aklısına, ani vardı bölä oyun. Biz koyduk neetimizä, ne kim söleyecek bana, kızlar. Açan biz baaşış kablettik Kuran, ne biz dedik? Ani biz ilerledecez bu oyunu, üüredecez bizim dostlarımı oynamaa bu oyunu. Ama unudulmuş. Şindi biz neetimizä koyduk ilerletmää bu oyunu. Çok ii, çok gözäl. Bölä komanda kurmaa, bölä çalışmaları, bölä başarıları kabletmää, ne acaba deyeceniz üüredici olarak? Uşaklar şaştırdılar mı sizi? Sevindirdilär? Elbetki, sevindirdilär, kendileri dä sevindilär, biz dä sevindik onnarlan barabar. Biz düzdüünän komandayı, biz biraz, diil biraz, ama inanardık uşaklara, bilärdik, ani onnarın sözleşmäk tarafından uuru, deyecez, sözleşmäk var, bilgilär var, şu onnarı lääzım becermää kullanmaa. Da onnar gösterdilär kvest oyununda. Birinci eri kazandılar. Çok sevindik, onnar kendi dä şaştılar. Sanêrım, ani bu bir start olarak ileri dooru gideceniz ileri da taa üüsek uurlara kalkacenız. Okulda, evdä, sanêrım ki, ölä şükür laflar işittiniz. Nasıl kabletti sizi dostlarınız? Çünkü açan bir uşak gider olimpiadaya ya da bir bütün komanda gider bir yarışmaya, herkezi ölä bakêr, ani dua eder, herkezin olsun gözäl cuvapları, o etapları gözäl geçsinnär. Dua ederlär, ani hepsi islää olsun. Nasıl kablettilär sizi, nasıl kablettilär bu haberi, hem dä sizi nasıl kablettilär liţeyda? Nasıl tarıyıcılar, ölä deyecäm. Bän açan geldim evä da söledim aylemä, ani biz taradık. Söledim, nesoy vardı orada oyun, söledim Kuran için. Benim bobam söledi, siz bilersiniz oynamaa Kuran mı? Neçinki bu pek Evelki bir oyun. Bu pek evelki oyun da benim aylem bilmärdi, ani biz bileriz onun için. Benim aylem pek sevindi, açan bän söledim, ani biz taradık. Benim dostlarım da sevindilär pek. Pazertesi türlü kutlamaklarlan karşıladılar. Pek sıcak, gözäl laflar, dilemeklär, adamaklar. Bölecä ileri dooru gitsinnär. Sizin duygularınız nasıl, tarayıcılar? Nesoy duyêrsınız kendinizi? Çünkü 20 komandadan siz aldınız ilk eri. Bu çok önemli. İsteerim paylaşasınız. Açan biz annadık, ani biz aldık ilk eri, biz sevindik o kadar pek, ani biz titirärdik, biz sevindik pek. Bunnar hepsi duygu. Elbetki. O, biz düşünärdik, ani, nu, biz almayacez ilk eri. İnanamazdılar. Almayacez, biz inanmardıydık, ani biz aldık ilk eri. İnandırdınız jürileri dä, kendinizi dä, dostlarınızı da, hem dä üüredicilerinizi dä, ölä mi? Biz dä pek, ama hep inan, nicä deerlär, umut var, inan var, bilgilär var, becermeklär da ileri dooru. Bilgileri kabletmää, hazırlanmaa bölä yarışmaya kim yardımcı taa oldu? Bizim üüredicilerimiz bizä yardımcı oldular. Onnar bizä hazırladılar bizi, söledilär, ani siz oraya gidersiniz göstermää kendi bilgilerini hem becermeklerini. Almayacınız birinci er, yok bişey. Bişey olmayacek, ama siz göstereceniz, naşı siz varınca yaparsınız. Deneyeceniz burada da kendinizi. Derslär, meropriyatiyalar, akţiyalar, o bir başka, o bir ayırı olacez. Ama kvest oyununda gimnaziyalar arasında klaslarda yoktu. O üzdän dä deeriz, hadi deneyelim bu taraftan da kendimizi. Taa bir üüredici sizi hazırladı. İsteerim açıklayasınız adını, onun adını. Saa olsun Evgeniya Vasilyevna da Marinova, angısı yardım etti da hazırladı uşakları. Tatyana Georgievna Meteoglu, isteerim demää, saa ol, ani üüretti gimnaziya klaslarında üürenicileri bu oyunnan. Hem kim pay aldı, hepsini kim annadı da, hepsinä isteerim saa ol demää. Ne söleyeceniz kendi dostlarınıza, herkezinä, katılmaa mı bölä programalara? Ne kadar onnar önemli, lääzımnı hem almaa pay bu bölä yarışmalarda, denemää kendi kuvedini, göstermää, ani bän bilerim gagauz dilini, benim okulumda üüsek uurda hazırlêêrlar uşakları, üürederlär, sevdirerlär ana dilimizä. Kim söleyecek, kızlar, çocuklar? Hadi. Ne soy nasaat vereceniz dostlarınıza? Katılsınnar mı bölä kvest oyunnarına? Nicä düşünersiniz? Bän düşünerim, ani bu oyunnara lääzım katılmaa. Çünkü katılarkan bölä oyunnara biz göstereriz hepsinä, ani biz ilerledecez bizim tradiţiyalarımızı, bizim halkımızı biz gösterecez, ani te bizdä te bölä kultura var, bizdä adetlär. Te bölä adetlär var. İstoriyamızı gösterecez. Biz gösterecez, ani bizim halkımız kaybelmedi, ani biz onu ilerlederiz. Bravo, bölä lafları sanêrım ki herkez işitsin hem dä esaba alsın. Bilersiniz, herkezinizdän isteerim işideyim, ne kadar paalı sizä ana diliniz. Bana ana dilim pek paalı. Neçinki açan yaşêêr dil, insan da yaşêêr. Onuştan lääzım ilerletmää bizim ana dilimizi. Neçinki bizim dedelerimiz verdilär yaşamasını, ani biz şindi lafedelim ana dilimdä hem yaşayalım uygunnukta, birliktä hem cenk bizdä olmasın. Gözäl. Andrey? Bana pek paalı benim ana dilimiz, dilim, neçinki yok dilim, yok annaşmak. Bravo. Bana pek paalı ana dilim, nicä mamunun lafı bana pek paalı. Bän sanêrım, ani insan ana dilsiz, nicä balık susuz. O pek paalı bizä, biz hepsimiz lääzım üürenmää da lafetmää, lääzım lafedelim bizim ana dilimizlän. Hem bölä. Hem sevelim onu. Ölä. Bän düşünerim, ani bizim ana dilimiz, o diil sadecä dil, o bizim halkımızın kulturası, o gösterer, ne var paalı bizim halkımızda, hem dä bän düşünerim, ani insan, ani halk dilsiz, nicä gök yıldızsız. Gözäl. Bän sanêrım, ani lääzım üürenmää ana dilimiz, çünkü o bizim kulturamız, o bizim adetlär, hem herbir insan lääzım üürenmää. Ekaterina Afanasyevna, siz üüredici olarak, sizin önünüzdä gerçektän baş elderiz, çünkü sizinnän baalı, üüredicilärlän, terbiedicilärlän baalı bizim ana dilimizin ilerlemesi, bu uşaklara sevdirmää ana dilimizi, üüretmää onnarı, hem dayanmaa, ani bekim uşaa zor geler, bekim, sevdirmää, çekilsin üürenmää, bu en önemli. Havezlän. Var uşacıklar, kimäsä zor veriler, kimäsä ilin kolay, nicä benim üürenicilerim söleer bana. Bana gagauz dili ilin, çünkü bän onu islää annêêrım da bana bu kolay veriler. Ama kimsä zorlanêr. Bizim neetimiz üüretmää, terbiä etmää sevgi ana dilimizä. Ki uşacıklar birär adımcık ileri gitsinnär da lafetsinnär gagauzça. Ko ölä olsun, ko sizin laflarınızı herkez işitsin, alizdän analar, bobalar, aylelär, ne kadar taa çok lafedecez aylelerimizdä uşaklarımızlan, taa da küçük yaştan, o kadar da ötecek bizim dilimiz. Hem dä sevinerim, ani küülerdä unutmêêrlar ana dilini, uşakları sevdirerlär kasabamızda da. Sevinerim, ani bu kadar önemli yarışmalar geçirilerlär. Uşaklar katılêrlar büük havezlän, üüredicilär dä yardımcı olêrlar. Hem dä bu kvest olarak diil sade bir ders gibi, ama o oldu ölä bir büük baalantı, ölä bir kaavi baalantı adetlerimizlän, kulturamızlan, istoriyamızlan. Uşaklar bölä oyun formatında taa da çok üürenerlär, taa da kolay üürenerlär, hem dä taa da büük havezlän katılêrlar. Ölä mi? Dooruyum bän? Elbetki, elbetki. Teklif geler, siz dä geleceniz, taa katılacanız bölä oyunnara, ölä mi? Onnar artık dedilär, ani gelirsä, öbür yıla olursa, olacek. Mutlaka bizim komandamız bu, diiştirmeyesiniz. Peki. Ölä olsun, nicä isteersiniz siz. Bän sizi, herkezinizi kutlêêrım, mayıl olêrım sizä, uşaklar, ani lafedersiniz gözäl, temiz, pak bizim ana dilimizdä, ko ölä olsun. Üürediniz dostlarınızı, üürediniz analarınızı, bobalarınızı oyunnara, adetlerä. Kim bekim bişey unuttu mu, osa kaçırdı mı, osa bilmeer. Ko ötsün ana dilimiz diil sade okullarda, diil sade uşak başçalarında, ama bütün Gagauziyada biz bütün girginniklän, hodulluklan lafedelim severäk bizim ana dilimizdä. Saa olasınız, dostlarım. Sizä ii başarılar dileerim. Herkezinizi bekleeriz programmalarımızda sizin gözäl başarılarınız. Saa olun. Saa olun.